Oh, tocat a fai a lestru poita funt acanta a incumentzai, eh. Eh, eh, eh. Pagu pagu tzuccuru ddoi tui? No, no, deu no. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticincu, duemilla e bintises, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. E saludi, saludi, beni agataus, beni torraus, beni benius a sa segundu puntada de sa segundu stagioni de RTS, de su programma de RTS Corrias de Fogu, seus in diretta in su canali setantanoi, in internet, Facebook e YouTube, dònnia cida depeus afrontai un'argumentu de importu mannu Custa cida sa scola, un'argumentu de fundamentu, nci teneus un'ospiti de fundamentu, una maista 'e scola, cumenti est giustu, Giusy Fanti, beni benia. Gràtzias Ivo, saludi a totus, est unu prexeri mannu essi innoi. Po nosu puru, emotzionada ses? Eh, unu pagu. Eh beh, seus in diretta, ti spetat puru. Oh, primu primu Giusy ti depis presentai, po is pagus chi non ti connoscint ancora in Sardigna. Ita fais? De aundi ses? S'edadi, scovias? S'edadi? Non scoviu. Ah, non scovias? Ah, una sennora, non una sennora non scoviat. Aici est. Dai, contasi pagu pagu, chini ses? Eh, deu, a mei mi nant Giusy Fanti, seu una una maista, una professora, una imparadora. Sa faci gei dda portas de maista. Mi praxit. Sempri sa maista as fatu? Sa maista e sa professora de scola mesana. Sa faci giusta. E naru cun cun orgogliu ca seu un'imparadora, seu una maistra, una professora, no fatzu sa professora, s'imparadora. Ah, ti praxit propriu cust'arti. Ca seu, poita deu pentzu ca custu traballu, chi est su traballu po mei su prus bellu de su mundu, pertochit a sa dimensione de s'essere Duncas E tanti est nudda. Eh, seu una maista, seu una professora, seu un'imparadora, no fatzu s'imparadora. E duncas, duncas mi praxit a a nai custu, no? Eh. Est unu traballu de importu poita ca Eh si si. traballaus cun materiale umanu, no? Duncas a mei S'elementu, su fatore umanu contat e est de pesat. importu, est de importu. Ita scola tenis, ita formatzioni tenis Eh, propriu po custu deu de una traballu? pariga 'e annus, ti nau sa beridadi, ca seu impreada in d'unu ufitziu de su Ministeru de s'Istrutzione chi si narat s'Ufitziu Scolasticu Regionale e in dònnia regione ddui at unu unu ufitziu. Abeta pagu pagu, eh, però acaba sa presentada, poi sa bidda dda naras, custas scovias. Seu Bella là, callenti callenti. E immoi si castiaus su programma. Ma chini est cussa cun Ivixeddu? Forsis dda connoscit? Mai bida. Ita chi ddu est scritu asuta? Giusy. Ah, mi dd'at nau Ivo, si, mi dd'at nau, mi dd'at nau. Est custa picioca chi ndi scit de de scola e de lingua sarda. Ah. E dai, immoi dd'ascurtaus, ca a mei custa cosa m'interessat. Ma est recitendu o est diaveras? No, est diaderus est. Ah, no ddu scidia. No, no, totus is ospitis chi ddui tenit Ivo Funt totu genti chi scit is cosas, espertus, genti chi ndi scit, custa picioca immoi chistionat totu de de sa scola, de sa lingua sarda e totu cantu. Ah, ei, ei, sa mi praxit, aici imparu, imparu calincuna cosa in prus. Ascurtaus ita megat de nai. Biu chi seus de acordiu o chi non seus de acordiu. Ma mi bufu su tè prima. Deu puru. Bella, là, nci fiat unu pistocheddu, no ddoi no. E cumenti totu funt cuncordaus. E mama ddus cuncodrat aici, deu ddus apu fatu cumenti a mama, ne? Ita ca sa palleria. Eh ma cussu però no funt pistocus sardus, custu funt pistocus continentalis. Eh passienzia. Ma chi si bint immoi bella publicidadi feus. Eh no ndi fait nudda, no funt sardus, passienzia, no ndi tenia. S'importanti chi siant bonus. E t'apu nau immoi custu ca no dd'apu cumprendiu. Eh, moi, deu puru mi seu straida papendi su pistoccu e va bè, si ddu torru a pediri a Ivo mi ddu fatzu torrai a nai. È interessanti. Bella figura, ah, pistoccos continentalis, ma ti ddu immagines? Bella beffa. Ita recitendi seus in diretta innoi, oh, sa maista. Duncas, ita femu narendi? Sa bidda de custa maista? Sì, sì, deu bivu in Cuartu e pentza che propriu Cuartu. Ma di origini de aundi ses? No, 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 seu sempri, seu sempri, apu studiau in Casteddu, ma apu sempri biviu in Cuartu. E sa familia? E sa familia, ah, totu. Castia, babbu miu est originariu de de Cuartucciu, Parigi, e mama mia est originaria de de Ballau, de su Gerrei. Ah, intzandus seus bixinus, poita deu puru seu mesu de origini de parti de babbu de Scalepranu. E duncas seus bixinus, seus acanta. In Casteddu as istudiau? Apu studiau in Casteddu, mi seu laureada in pedagogia e Fiat propriu una vocatzioni custa. Giai, chistionendi de in contu de limba sarda, unu pentzamentu chi apo sempri tentu est custu, agiuda sa limba, chistiona su sardu, poita deu pentzu chi chistionaus de limba sarda in cumbenius, in cunferentzias, giai, però est de importu a chistionai de lingua sarda, ma est de importu fintzas a chistionai sa limba sarda, cumenti seus fendi oi, cumenti is cosas chi fais sempri tui po avalorai custa custa limba chi teneus. E sa formatzioni mia, ti femu nendi, deu seu, mi seu laureada in pedagogia in s'Universidadi de Casteddu e apu pentzau de mi pigai in is annus norantanoi duamillas totu is abilitatzionis poita ca pentzamu ca depemu fai sa sa maista, s'imparadora, duncas mi seu pigada totu is abilitatzionis cun su cuncursu. Tui giai de piciochedda 'oliast fai sa maista. Si, est su su cuncursu ordinariu, mi seu pigada totu is abilitatzionis de sa scola materna a sa scola primaria, a sa scola segundaria de primu gradu, sa scola mesana, a sa scola segundaria de de segundu gradu, po imparai italianu in superioris, po imparai storia e filosofia, un'atra classi de cuncursu filosofia, psicologia e scientzias de s'educatzioni. Però apu pentzau chi fessat de importu a mi pigai fintzas una formatzioni manna in calincuna cosa chi est de importu in una regione innui ddue est una lingua de minoria cumenti cussa sarda. Nosu biveus in Sardigna innui nc'est una limba de minoria chi est tutelada de sa lei cuatru dus de su norantanoi, una lei statale, e su sardu impari a atrus atras doxi limbas de minorias est avalorada de su Stadu. Duncas apu pentzau ca po mei ca depemu imparai italianu a is piciocheddus in iscola, cumentzendi a fai is primas suplentzias in iscola, apu biu ca is piciocheddus intra de issus chistionant e narant tornami la penna. E a me, deu ca depemu andai a imparai italianu, apu pentzau, deu depu mi depu atretzai de una formatzioni manna, poita ddi depemu ispiegai ca tornami la penna fiat una strupiadura diaderus de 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 s'italianu, una furriadura, certu. De su sardu. Duncas ita apu fatu? Apu pentzau ca depemu fai fintzas una comparatzioni intra sardu e italianu e mi depemu formai in custu. Duncas apu fatu unu master a pustis de una laurea, de sa laurea, unu master didattica sarda, didattica de su sardu cun sa bonanima de Eduardo Blasco Ferrer. E in su celu siat. Ellus. Gei dd'eus connotu a Blasco. Eh, tui puru scis. Deu puru dd'apu fatu cun issu. Nosu, Ivo, seus amigus e si connosceus, naraus, ddu podeus scoviai. Giai trint'annus, chi feus is contus. Si connosceus e eus. No ddu cumpareus, però nci funt passaus. Eus cumentzau impari e si seus formaus impari una sciacu mannu de amigus chi immoi traballant in sa Regione e diaderus funt amantiosus de custa limba nostra. E apu fatu fintzas formatzione, una formatzione chi fiat aparixada de s'Universidadi de Casteddu impari a sa Ras chi fiat FILS, formatzioni imparadores in limba sarda, giai E poita apu pentzau chi fiat de importu po un imparadori. in d'una regioni innui si imperat sa limba de minoria ca fiat importanti a a essi atretzada po is piciocheddus e apu pentzau ca cussa fiat una cosa giusta, propriu poita intendemus piciocheddus chistionendi l'italiano regionale, no, se vogliamo, in un certo senso. Italiano regionale di Sardegna. Esatamenti. E duncas sa scola ita ita parti tenit in totu custu, ita depit fai? Ita ses ligendi? Castia, deu. Oi ti depu interrogai deu, cumenti tui interrogas a is scientis, oi ti interrogu deu a tui. Deu pentzu unu poeta mannu chi eus tentu in is primus de de su Noixentus, Remundu Piras, ita narat? E ita narat? Semper sa limba tua apas presente. Oh. Sa nassione chi perdet su donu de sa limba iscumparit lentamente e duncas est bellu a cumenti a maistru, cumenti a imparadori, tenni custa formatzione, su su profilu de unu maistu, de unu professori chi intrat in sa scola, no? E custu, fintzas a cussu de si formai e di de Giai ca depit traballai innoi in Sardigna depit connosci pagu pagu. Ma poita deu pentzu chi mai possibili chi is piciocheddus Ivo connosciant sa sa statua de sa libertadi, connoscant su Colosseo e no scipiant innui est su nuraxi mannu de Barumini, connoscant mancai sa trap, su rap e connoscant Sfera Ebbasta, connoscant totu cussus cantantis diaderus. E poi no scint mancu anca portant is peis. E mancai no scint ita ita cantat, ita scriiat cussu giugi de Utzieri Franciscu Ignazio Mannu chi diaderus s'at portau una una cantzoni, una rimas meda bellas, su patriotu sardu a sos feudatarios, no mellus connota cumenti procura de moderare, chi est diaderus sa Marsigliese sarda, no. E duncas, cumenti as fatu a incumentzai a traballai cun su sardu in sa scola italiana? Poita est una chistioni manna. Tandu A parti ca candu eus cumentzau nosu, trint'annus fait, non nci iat mancu dinai, duncas nosu ddu faemus sintzillus, poita si interessat diaderus sentza dinai. Autoprodutzione, autoprodutzione. E apu pentzau. Là, ti 'olint, Giusy, brava Giusy, ma tui imparas in sardu a is piciocheddus? Elisabetta. E cumenti puru, apu fatu unu sciacu mannu de progetus diaderus a manera extracurricolare in sa scola. Totu volontariau. O curricolare no, apu fatu fintzas po mori de is leis regionali chi ci funt e de sa lei statale chi ti naramu prima. E apu pentzau fintzas a mi formai po su chi pertocat sa modalidadi, sa metodologia. Oh, interessanti custu. Eh, certu, pensa ca c'est. A parti su master de sa bonanima Certu, nc'est un'acronimu chi si narat CLIL, est a nai Content Language Integrated Learning, est a nai aprendimentu integrato di lingua e contenuti. Is piciocheddus in su mentris chi funt impinniaus in atividadis de manipolatzioni de sa limba, de manipolatzioni, de impreai is contenutus e su lessicu, s'atentzioni est donada in is contenutus de geografia, de storia, de scientzias e su focus est donau propriu apitzus de is contenutus intamis de sa limba. Duncas Ma sa lingua veicolari cali est? Bravissima est custu, cioè veicolare contenuti po mori de sa limba, duncas non est chi si imparat sa limba, ma si imparat in limba. Ita? Unu sciacu mannu de cosas, poita in limba sarda si podit imparai totu. Tipu tui ita as fatu? Narami unu progetu. Castia, eus fatu, eus fatu diaderus unu sciacu mannu de progetus. Cali est sa scola tua? Non dd'eus nau. Sa scola mia, innui tengu sa titolaridadi, est una scola de Cuartu, sa scola media Rosas, però est in Cuartu, in Cuartu etotu, giai, e progetus in limba sarda, apu nau, si podint fai cun d'una metodologia de a manera veicolare, propriu po veicolari po veicolai aprendimentus e is Letziones cumenti funt aprontadas? Funt aprontadas in crais diferentis, est a nai Ma tui etotu ddas fais o tenis unu staff, collegas? No, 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 giai, apu fatu deu mancai cumenti co-docente, ddoi est mancai su docenti in classi de storia, de geografia, de scientzias e cumenti co-docente deu mancai. Circu de dividiri sa classi in trumas de piciocheddus, tanti is progetus si podint fai a manera frontale, in crai partetzipativa, po essi un'atividadi meda interativa cun is piciocheddus, opuru letzionis a trumas, cussu chi in ingresu naraus cooperative learning, no Pentza tu. A traballai in trumas de piciocheddus, non prus de tres cuatru piciocheddus, eh, o sinunca diaderus est unu unu carraxu. Is piciocheddus inveci traballendi in trumas de o peer tutoring, est a nai in duus, poita mancai unu piciocheddu de unu livellu prus artu agiudat a unu piciocheddu. Custu est unu de de is progetus, una circa sotziulinguistica. Certu poita. Binticincu paginas, ndi tenestis cosa 'e nai eh. Poita candu unu maistu o unu professori depit cumentzai a chistionai sa limba, depit partiri de su contesto di apprendimento. Is piciocheddus no est no funt no no funt a unu livellu totu uguali, depeus fai unu. Ma custu in orariu scolasticu? Giai, giai, in orariu curricolare, in orariu curricolare, cussu est orariu extracurricolare, deu apu fatu progetus in s'orariu extracurricolare, a foras de su curricolo de iscola, ma fintzas a intru de su curricolo de iscola, poita a intru de su curricolo de iscola su sardu tenit pari dinnidadi cumenti is atras disciplinas. Giai, custu custu est una un'atividadi chi eus fatu de educatzione tzivica, poita ca si podit pigai su giornali in classi. Custu scola media seus chistionendi? Giai. Scola media. Si podit portai su. Imbala pipius. Giai, custus invecis funt progetus po sa limba srobedda lingua, mancai, po is pipius de sa scola mesana, materna. Sa babbaiola. Giai, duncas custu est su procu, custu dd'at motu. Ddu connosceus, no? Ddu connosceus totus, eh, custu Sa cantzonedda de is didus, baballoti, baballoti, su chi bessit a de noti, su chi bessit a de dì, baballoti, papaceddu, papaceddu. Funt atividadis chi si podint fai cun is piciocheddus de sa scuola materna Pròpriu po abituai is piciocheddus a is sonus de sa limba, ma a custu 'ollu manera cumprendi, cumenti est lùdica, su a livellu de manera de lùdica. partèntzia de custus pipius? Eccu, Cumenti eccu. arrespundint? Ti femu Ndi nendi prima. chistionant? Ddu cumprendint e basta? Cumpetèntzia passiva? Depeus, Ativa? eccu, depeus nai chi is Ah, ndi piciocheddus sciu, dd'apu fatu su cursu, ma aspettadi cresci. Giai, giai, ddu sciu ca tui ses formau e s'intendeus po custu. Est de importu a fai una circa sociolinguistica pròpriu po cumprendi su livellu de aprendimentu de is pipius. Si, signora. Ddu scieus ca in Sardegna ddui at una situatzioni de diglossia e in is familias Spiegaddu beni custu fueddu, deu ddu sciu, però spiegaddu. Tendint mancai a chistionai Ita est sa diglossia? sa limba sarda in una dimensione prus privada, prus intima. Oh. E non a manera pùbrica, però depeus nai chi su sardu s'est perdendi e nosu chi nos dd'avaloraus, E ci perdendi puru. su prus in sa scola, chi est un'agentzia educativa fondamentali impari a sa familia, ddu perdeus diaderus. E duncas est de importu a fai custu, cioè a circai atividadis po ponni in mesu a su curricolo de iscola cussas atividadis de limba sarda. E is familias, ti naru sa beridadi, ca tocat a ddas ponni in mesu, poita is familias. Giusy, 'olint sciri una cosa de tui. Saludi Giusy e Ivo, is dirigidoris, eh, cumenti arrespundint a is progetus chi benint proponius in sardu in sa scola, eh Anna, ocasione era. Tenit arrexoni, tenit arrexoni. Però tenit arrexoni. Certu, pensa ca cun sa lei, a s'acabu de is annus noranta, cun sa lei Bassanini, S'est cambiau totu su sistema de s'amministratzioni pùbrica, est a nai ca est bessiu a foras su printzìpiu de de sussidiariedadi, duncas is iscolas non funt prus terminalis ùrtimas de su ministeru in is territorius, ma pròpriu is iscolas e is istitutzionis iscolàsticas tenint una pròpria diretzione didàtica innui is dirigidoris funt autònomus, poita sa scola giai de prus de binticincu annus est autònoma, duncas is dirigidoris tenint coordinamento organizativo, didàtico, pròpriu de autonomia de poi fai is cosas. Ita fait a fai in custu spàtziu de autonomia? Est a nai, cumenti narat Anna, ca is dirigidoris si podint, a parti de is leis statalis, a parti de is leis regionalis, pentzai a su binti po centu de su curricolo locale, innui podint aparixai atividadi de Sceti ca est traballu, traballu in prus. Atividadi po circai de. Fai legàminis cun su territòriu, aintru de sa podestà de sa lei statale, no? Duncas si podit fai custu, a parti de sa lei cuatru otu dus de su norantanoi e a parti de una lei regionale, disciplina della politica linguistica, sa bintidus de su duamilla e dixiotu, che po mori de custa lei si podint fai progetus in sa scola de su primu ciclu e de sa Eh, ma deu dd'ia bolli fai propriu una pregunta a custa sennora, eh. Eh, ma cumenti fais, chi no ddi 'onant su numunu 'e telefunu scritu inguni, no fait. Si dd'ap'essi depiu nai, poita deu dd'ia bolli propriu pre, ma mancai Ivo imoi m'ascurtat e e duncas deu custa pregunta si dda potzu fai, poita a mei Mi meda genti mi torrat a nai ca su 'inai chi ponint, chi ponit sa Regioni po fai laboratorius de sardu in is iscolas, anca ndi torrat a coa unu scantu mannu, tipu duxentumilla eurus, una cosa diaici chi torrat a coa poita is iscolas no ddu ponint po fai laboratorius. E custu est unu grandu pecau poita aici no traballant is operadoris, Is pipius e is piciocheddus no faint is laboratorius e a mimmi custa sennora chi est propriu brava, mi megat de mi praxi propriu meda e dd'ia bolli pediri chi custu est sa beridadi o chi est una frauga aici u' paghededdu chi girat, poita oh sa genti narat dogna cosa deu no ddu sciu. Creu chi siat berus, dai. No però de no, chi chi torrat a goa su 'inai speraus de no, su 'inai chi sa Regioni ddu ponit a disposizioni Est giustu chi andit innui depit andai. Certu. Chi is iscolas ddu torrant a goa a mimmi non, deu non seu cuntenta, no. No, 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 a mei mi praxit meda su chi est narendu. No, no. Mi praxit meda. Domandasiddu su chi ddi depis domandai, poita ca mi praxit. No, ma Ivixeddu puru est bravu, eh, est amigu miu. Ivixeddu, casta ca custa est sroga, non dd'ia fatu sa presentazioni, custa est sroga mia, ti creis? Ca immoi si fatzu biri at fatu fintzas totu custa tovaglietta, est totu arrecamada de issa, ma prima in iscola s'imparant a fai custas cosas? No, me in iscola no, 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 deu in domu, mama fut ricamatrici, sorri mias, e custu totu arricamau de mimmi Bisi? Artigianato. Castedda custa tovaglietta. E fata deu. Tia Ledda. Totu fata deu. A punto erba, punto ombra, puntu preu. E ita ti creis, tui non ndi scis fai cosa diaici. No, deu sciu fai s'ajour. Ah! Sciu fai s'ajour e il punto croce puru. No, punto croce deu non dd'apu fatu mai. No, s'ajour ita est, s'orlagiornu. Eia. E custu là. No ddu bis innoi, piticheddeddu piticheddeddu. Eh no, deu ddu fia, no. Traballau, tui ddu fadiast traballau. S'ajour ddu fia traballau e candu fui imparendi, poita mama mi mandat acanta is mongias, mi fui cosia sa 'unnedda puru e ddui fut totu s'ajour cun sa 'unnedda cosia. Però po mori 'e s'orlagiornu seu pedendusì su chi est narendu cussa. No no no, moi ascurtaus. Depis cumprendi Giusy ca ocannu nci teneus custas interferentzias de is ispetadoris de domu, custa est domu puddu, sa domu de is puddus, non sa domu de is puddas, cussa est un'atera cosa, sa domu de is puddus, fatu fatu si faint custa interferentzia, no? Eh dda intas intendu deu puru. Olint sciri, olint sciri, olint sciri su numeru de telefunu, trintacincu binti cuindixi setanta sessantotu, ddu est scritu in su schermu in basciu, ddu Po bieis, chistionai cun po chistionai cun nosu nosu, ca seus in eh. diretta, po si fai messaggius, preguntas, consillus, criticas, tanti non ndi Non ndi ligeus. ligeus. Eh, 'oliant sciri custa cosa però, interessanti, eh, tui bona ses a ricamai a cosiri? Eh, T'arrangias? Deu mi no. praxit, mi praxit meda. Però ant postu custa pregunta, domanda chi siat, ma est berus est su chi ant nau ca su dinai Torrat Càstia, agoa. sa Su dinai de is finantziamentus, ma cumenti benit? Càstia, sa Nci ddu Regione, torrant? sa Regione donat dinai bonu po Oh. fai progetus de lingua e cultura sarda, po Però no ddu spendint. No, no, donat dinai meda dònnia annu e pentza ca pròpriu custa lei regionale, disciplina della politica linguistica regionale, su bintidus de su duamilla dixiotu, S'artìculu dixaseti e s'artìculu dixannoi chistionat pròpiu de progetus chi si faint a intru de sa scola. S'artìculu dixaseti chistionat de dinai chi donant. a is maistus, a is operatoris chi depint essi sceraus de unu catalogu po fai atividadi de lingua in sa scola de su primu ciclu. Operadoris de sa scola etotu o de foras puru? Pigaus de unu catalogu chi depint essi certificaus cun unu livellu C1. Deu seu certificau, C1. Non avevamo dubbi. Deu tengu sa certificatzione naramì. No, sa C1, fata dd'as? No, no dd'apu fata, no dd'apu fata poita ca immoi seu impreada in sa in s'ufìtziu iscolàsticu regionale. Tenis arrexoni. Su traballu ddu tenis. E duncas s'artìculu dixaseti chistionat pròpriu de s'imparu de su sardu a manera veicolare pròpriu in sa scola de su primu ciclu, invecias su artìculu dixannoi chistionat pròpriu de unu catàlogu de esperièntzias e de progetus chi podint essi sceraus de sa scola fatus de una truma de professionistas in su setore, cale si siat setore de sa leteratura, de su cinema in Sardegna, totu una truma de professionistas chi si ponint a disponimentu e funt professionistas custu puru certificaus, chi sa scola podit scerai laboratorius e fai laboratorius. Ma sa rispusta cumenti est de is pipius? Castia, is pipius, ti nau sa beridadi, deu puru seu stetia, apu fatu progetus in limba sarda, beh, ddu scisi ca is pipius funt cussus chi si ponint prus pagu problemas. Ah no. Ca nosu mannus. E chini funt, is babbus e is mamas? Is babbus e is mamas candu bint ca is progetus funt aparixaus beni, candu bint profetu de is piciocheddus, Problemas no no si ndi ponint, meda bortas seus prus nosu mannus ca pentzaus cali sardu, cali sardu, ma no est diaici, no est diaici, poita pentza, un'articulu de sa lei bintidus de su duamilladixiotu, s'articulu sexi, chistionat de una una un'organismu chi est s'obreria po. Nc'est un'amigu tuu chi 'olit. Ligi-ddu tui, dai. Gràtzias, gràtzias. Si faint is cumplimentus. A boxi manna, ligi. Ma nosu no si ofendi nudda de de straordinàriu, no, no. Ndi tengu. Saludi Ivo, cumplimentus a tui e a Giusy, Riccardo Cuccu. Gràtzias Riccardo. Gràtzias, ma no si ofendi diaderus nudda de de stravanau. Poita su sardu. Deu pentzamu de fai cosa stravanada. Poita ca su sardu depit essi diaderus una cosa normale de impreu, normali. E naramu, custa obreria de su sardu chi no no si riunit diaderus est una un'organismu interistitutzionale. La la un'atra amiga tua custa puru Andreina Maxia de YouTube. No no dda connosciu, però mi fait prexeri, gràtzias Andreina. Est bellu a s'intendi chistionendi in sardu. Mi fait prexeri. Eh beh certu chi est bellu. Fait prexeri. Seus bravus puru, no? Si spetat puru. Si fait cumplimentu. Custa obreria s'est s'est riunia propriu po fai ita? Po fai is linee guida linee guida po s'imparu de su sardu in iscola, fata de s'Ufìtziu Scolasticu Regionale e de sa Regione Sardegna e nd'at nc'est stètiu fintzas unu protocollo de intesa chi at ratificau custas linee guidas. Eh, ma ita funt custas linee? Eh, ita nant, ita nant custas lineas guidas? No, no mi neris totu is leis burocraticas, eh. Ti naru ca s'articulu tres narat, utilizzo in ambito scolastico della norma ortografica. Certu chi si fait riferimentu a una norma chi est cussa de su duamillases, No si interessat limba in bessida de sa pubblica amministratzione, de atus, però giai cussa, cumprendu, ma ita si narat però a s'articulu doxi? No, Giusy, no mi liggiast totu custa cosa. Est de importu fintzas a is operadoris de iscola po cumprendi ca, mancai ci siat sa lingua de riferimentu, pianificazione del percorso di apprendimento a partire dalla parlata di appartenenza e si narat nella scuola della nella scelta della varietà linguistica, sia in funzione veicolare sia nello svolgimento dell'attività didattica complessiva, si costruisce il percorso formativo a partire dalla parlata di appartenenza dei ragazzini. No, no, no. Chistiona un'altra cosa. Est de importu custu, poita depeus. Ma ddu connosceus, basta. Basta chistione de leis. No, no, no si podit prescindere de cussu chi teneus ananti, de is piciocheddus chi teneus ananti. Depeus arrespetai la parlata di appartenenza de is piciocheddus e de innui cumentzai e de innui movi, est de importu custu, propriu poita is piciocheddus depint tenni benessere, si depint intendi a proprio agio, poita un metodo magico no esistit, tocat a nosu fai didattica, est a nai calai propriu is obietivus de aprendimentu a sa manera de is pipius, ca is pipius diaderus no si ndi ponint de problemas. E mancu mali. Chi nosu aparixaus percursus. alla loro portata, diciamo, no? Duncas no si ndi ponint. Duncas at iscritu Barbara, fillu miu s'annu passau at fatu unu progetu frailes in sa scola e at fatu unu progetu de cinema, unu curtzumetràgiu in sardu. Giai, in Sinnia traballant meda beni po custu. Gei ddu sciu, faint progetus e bellus puru. Ci funt meda iscolas, ci funt, castia, ci funt unu sciacu mannu de maistus, professoris. Castia, ti nau sa beridadi ca de candu seu in s'ufitziu iscolasticu regionale m'est incapitau de agiudai is dirigidoris chi traballant inguni a fai mancai fintzas sa valutatzioni de progetus natzionalis in lingua de minoria. Poita tui tenit, tenis custa cosa puru, chi ses arrapresentanti, cumenti est? Eh, seu, m'ant postu a rapresentai custu progetu poita sa lei natzionali, sa cuatru otu dus de su norantanoi, est a dus livellus, unu est a livellu natzionali e e duncas is a livellu de iscola, is iscolas chi podint aprontai progetus de limba sarda, però nc'est unu livellu fintzas a livellu ministeriale, est a nai ca su ministeru puru ita fait, e deu in s'ufitziu scolasticu regionale tengu unu ruolu de coordinamentu de custu progetu, si ponint is iscolas innui ci funt logus innui si studiat sa lingua de minoria, si podint riuniri in arretzas e nc'est un'arretza de de a su mancu trinta iscolas giai de su duamilla bintitres, eus cumentzau custu progetu de s'annu iscolasticu duamilla bintitres duamilla binticuatru e is maistrus innui ci funt iscolas de limba de minoria riunias in custa arretza e ci funt tres scolas in Sardigna chi traballant po custu e si funt riunius in d'una piataforma Moodle e funt Moodle? Moodle. S'agatat online? S'agatat online. Là, si funt scriendi de Sinnia. Oh. Ah, 'olint a chistionai beni de Sinnia. Si signori, dd'eus giai fatu, eus nau ca traballant beni, faint bellus progetus. Giai, giai. Eus arremonau a maistra Valeria Zedda. Faint fintzas una manifestada propriu pubblica. E Sinnia po su sardu ci tenint, eh? Meda, Ddu sciu deu puru ca meda, ma ci funt medas. A cumenti a bidda. Ti nau sa beridadi ca nc'est una scola in manera particolari in s'arretza de de su ministeru ti fepu chistionendi de custa arretza innui ci funt tres iscolas, una est sa scola de Guspini, un'atra est sa scola de Siniscola e un'atra ancora sa prima iscola chi at realizau su curricolo locale cun su binti po centu de ita ti femu narendi prima, una scola de Perfugas. Ah eia. E poita su Perfugas puru funt Giai, su dirigidori Gianni Marras est stetiu su primu chi at fatu su curricolo locale cun su binti po centu, est po mei est un'eccellenza de esportai, custus progetus si depint disseminai e deu in s'ufitziu scolasticu regionale Nosu naraus sempri, diaderus no funt is leis chi faint is cosas, est funt is personas. Is ominis e is feminas. Is ominis, is feminas chi faint traballai, chi faint, chi donant cambas po fai. Ma tui ita fais, controllas is progetus? No, ita fatzu, no, naru ca seu de una trait d'union intra su livellu natzionale e su livellu regionale, seu de agiudu a is ispetoris mius, non est chi contu calincuna cosa, però seu de agiudu. E custu progetu chi andat a innanti de su duamilla e bintitres, annu scolasticu duamilla e bintitres duamilla e binticuatru, custas scolas si funt riunias in custa piataforma e su curriculu su su progetu si narat Curricolo nazionale di formazione e ricerca po produi materiali in limba de minoranza, poita custus materialis depint essi materialis struturaus in sa scola, no depit essi calincuna cosa de episodicu, is progetus episodicus, chi cumenti sa continuidadi. Bravissimu, cumenti arribat su dinai si faint e poi spaciant, no, est unu progetu po si sighit sa logica de sa progetualidadi permanente, si narat, po circai de superai propriu custa custa logica de s'estemporaneidadi de is progetus. E duncas in custa arretza is maistus chi funt coordinaus de professoris universitarius de glotologia ddus imbitzant a fai materialis didaticus chi podint essi impreaus po essi disseminaus E in s'annu scolasticu duamilla e binticuatru duamilla e binticincu ant fatu focus group in custa arretza, ant fatu webinar, si funt cunfrontaus, ant fatu custus materialis e ddus ant sperimentaus me in is classis. E ti Ma nau sa s'agatat beridadi. online totu custa cosa? Allora, tandus, in custu annu duamillabinticincu duamillabintises seus arribbaus in d'unu momentu, e si seus cunfrontaus fintzas in presèntzia, eh, seus andaus a Catanzaro, seus andaus a Roma, non tanti in s'arretza, fintzas in ti nau una novidadi Su scoop. chi apu nau fintzas in in ocasione de sa cunferentzia oberta de sa limba sarda a livello regionale chi eus fatu in su mesi de Nadale, in su mesi de Paschixedda. Paschixedda e apu nau ingunis chi custas personas de su ministeru de custu progetu ant a benni innoi in su duamillabintises. E benint in Sardigna propriu poita su progetu arribat in Sardigna e sesi cumbidau tui puru Ivo, ddu potzu nai, ddu potzu nai in anteprima ca eus fau, eus a fai un'atobiu, at a benni propriu s'ispetrice de su ministeru innoi, cumbidaus totu is iscolas de sa Sardigna po presentai custus materialis didàticus chi ndi funt bessius a foras de custu progetu. Deu non traballu in sa scola. Ma mi fait prexeri, deu ti cumbidu, ti ddu cumbidu. Dd'eus a fai in sa primu in su primu in is primus dexi dis, non ti scoviu ancora sa data, poita apu a fai una circolare. A s'acabu 'e sa scola. Prima de s'acabu de sa scola. Non ti scoviu ancora nudda poita sa circolari de s'Ufitziu Scolasticu Regionali dda fatzu partiri in custas cidas chi ant a benni, propriu po unu cumbènniu fatu in su mesi de maju, non ti naru sa dì, propriu poita at a benni ospitaus in Sardegna custu custu ispetrice ministeriale chi 'olit 'olit cumbidai totu is dirigidoris, is maistas de sa scola sarda e deu ci tengu a fai benni non tanti genti de s'universidadi, no tanti maistrus e is professoris de is scolas, ma fintzas ita Ivo, Ita, ita? fintzas assotzius, entis Operadoris. chi traballant, chi faint meda in Sardegna, poita est de importu fintzas a nai ca ci funt meda realidadis de assòtzius chi traballant po operare dal basso, po donai cussièntzia diaderus a sa genti ca est de importu a imparai sa limba nostra in iscola e a ddi donai sa dinnidadi chi ddi minescit. Po sa dì de sa Sardigna, po cuddas festas nodias, chistionendi de cuscièntzia, no? Certu, ci funt. Cosas, progetus. Certamenti, ci funt assòtzius, poita ti depu nai ca no sa scola no podit fai totu a sa sola, iscola, familia, enti localis e assotzius funt cussus agentzias educativas chi unu mannu mannoi pedagogista chi si narat Franco Fraboni at nau ca funt il quadrilatero educativo chi depit portai chi depit portai a su sussessu no tanti scolasticu, leggere scrivere e far di conto si narat, ma formativo de is studiantis, est a nai po su chi pertocat olos, l'olos, no il sa persona in sa in sa a trecentosessanta gradus. Lassa lassami ligi custu. Salude a Giusy e a Ivo est bellu a s'intendi chistionendi de sardu e pipius. Eh gratzias Andria Serpi. Gratzias Andria unu saludu mannu. Ddu connoscis custu Andria Serpi? Est unu bravu sonat beni sa ghitarra. E insaras ddu tzerriaus, incapas ocannu ddu tzerriaus a biri chi si sonat calincuna cosa. Ti naramu ca ci funt diaderus una unu sciacu mannu de genti de operadoris e de e de de traballantis chi traballant po sa causa diaderus e deu m'iat a praxi a ddus Tui ita ses positiva po su crasi de su sardu? Deu deu seu, pentzu chi diaderus si potzat fai unu traballu ancora ancora prus prus mannu, est a nai mancai un un'organismu a su costau de sa fatu de sa regioni etotu innui si potzat fai tradusidura de atus amministrativus, poita creu ca sa limba sarda si potzat salvai fintzas annoendi is fueddus, pentza a cussus messajus chi ant biu una vetura po sa primu 'orta e dd'ant tzerriada. Lassami ligi un'atru messaggiu, eh, ses andendi forti Giusy, ah, ti 'olint, ammacchiadura. E chini est? Iat essi bellu eh, imparai su sardu in is iscolas, calincunu dda cumprendit e funt bonus a dda chistionai. chistionai, atrus mancu dda cumprendint e no funt bonas a chistionai. Eh Maura, eh sa situatzioni est diaici. E po cussu Maura, dda saludaus Maura. Gràtzias, eh Maura, tenis arrexoni, po cussu tocat a s'arremangai. Certu, donniunu podit fai sa parti sua, donniunu podit fai sa parti sua. Primu primu tocat a chistionai. Giai. A chini est bonu. E poi no no tocat a timi nemmancu a annoai, femu nendi ca unu messaju at biu po sa primu borta una vetura e no sciendi ca si zerriat vetura dd'at zerriada carru chene cuaddu. Deu pentzu ca Giustu. no tocat no tocat mancu a timi, Ddu torraus a lanciai custu fueddu. Tocat a tenni animu e coragiu, eh, fintzas po annoai, poita su sardu ddi minescit fintzas a sa modernidadi, fintzas a sa contemporaneidadi. E deu pentzu che mancai fintzas un'organismu collegau a sa Regioni, totu una truma, poita no est unu traballu mancai chi si depit fai, si potzat fai a sa sola, Una truma fata de professionistas, unu tradutore, unu sotziolimbista, unu unu. Beh, Ivixeddu megat de ddi praxi, bravu. Eh, io no dd'ia biu mai, cazzu, no ddu sciria ca connoscist genti brava diaici no. Mi praxit. Ddu connosciu de me, Riccardo puru ddu connoscit, ma deu ddu connosciu de prima de ai connotu Riccardo, eh a voglia. E Ivixeddu at essi trint'annus chi ddu connosciu, eh. Poita issu 'eniat a s'Eisenstein, e fut unu circulu culturali chi teneiaus in via Montesanto e innoi ddui fiat totu proietzionis de film, fiaus leturas de librus e teccoi no totu, ballu sardu e Ivixeddu Ivixeddu fut bravu meda a baddai a sa a sa campidanesa. Bellu bellu mi praxit, mi praxit meda, dai dai Deu mi ddu sigu a ascurtai. E custa est feti sa de duas puntadas, ndi depeus fai atras, e in totu funt binti, duncas no fait a si ndi perdi nemmancu una eh. No no, de si no no cumprendis su chi at nau prima, chi ti ndi perdis una e no cumprendis su chi. No va bè, in dogna puntada nc'at un'ospiti divressu, no est sempri sa propriu, no, no sa genti s'arroscit, imoi tocat sempri a cambiai Eh, però custa custa picioca custa picioca puru est brava, est. Eh no no, mi praxit meda, dai, dai tengiu cosa a imparai ancora. Ma ma che intendi fragu? Ite arrori, tengiu cosa in su fogu. Ah mi pariat. Oh ite arrori. No, va bè, mi ddu càstiu eo poi ddi contu ite chi funt acabendi. A como mi ddu contas. Eh, mi ddu acabu de castiai eo. Ma ndi però ndi dda studit sa cosa in su fogu, eh! Chi srebit agiudu mi mi ddu nerit, chi gei andu a agiudai. No, no, non mi srebit nudda, ndi dd'apu studau, est cotu, est cotu. E tando acudit a si torrai a castiai fintzas s'urtima s'urtimu ancodeddeddu, dai dai, chi est a postu. Ci immoi. Insomma acabo a bufai su su tempus acabo a bufai, dai dai ndi dd'apu studau, oi oi, nara dda tui, de sinuncas si pigat fogu. Deu seu cariga fini. No, deu no, non dd'apu intendiu. Bellu bellu, mi praxit, dai dai. Eh, tenint arrexoni. Seu, deu seu una vida trumentendi cun custu sardu, cun Antonella Puddu e Sara Sailis, chi est sa sorga de domu Puddu, o de is Puddus, e si castiant is ispetadoris de domu, est tipu su s'abbonau de sa Rai, ti ddu arregordas candu faiant? L'abbonato in prima fila. Eia. E duncas Giusy, ses acanta spaciai, e tui ses poetessa puru, eh no, e tui chistionas, chistionas, chistionas. Mi fait prexeri a chistionai cun tui ca ses fintzas amigu miu. Tui fais, ses abituada a fai letzionis, no, e duncas ti praxit. Oh, depeus donai s'apuntamentu de Lele Pittoni però, est un'amigu nostu, oi a is otu e mesu in su tzirculu, incingiat propriu su reading nou, là, sa locandina, chiamate quando volete. Custu est su titulu chi dd'at postu, chi chi acudeus incapas ddu andaus. Lele, ddu stimu meda, apu fatu fintzas apu fatu fintzas letzionis de lingua sarda e is cantzonis is cantzonis de Ivo de de Lele Pittoni. E mo Ivo si boliat. Pentzu mancai a una cantzoni meda bella chi chistionat de Cali est? Eh, si narat Furiant dus. Tropu bella. Chistionat de disterru, est meda bella. Custa est una poesia segundu mei. Si dd'apu giai nau a Lele, si ddu torru a nai in pubblicu puru. Dd'apu fata cun is piciocheddus de de sa scola mesana. Apu presentau su testu, dd'apu fatu, apu fatu intendi sa cantzoni. Apu perdiu dus o tres fueddus scarescius in d'unu calasciu. Dda connosciu, ita ti creis? Lassaus. Giusy, narami calincunu apuntamentu ca depeus serrai, ita depis fai custa disi, custa cida? cidas. Càstia, teneus Oh, s'ora cussa est. teneus de afestai sa Die de sa Sardigna Sì, in Cuartu signori. cun is Ita piciocheddus depis de fai? is iscolas, impari una truma de me de sonadoris, su maistru de de su Conservatoriu Ignazio Perra e duncas afestaus sa Ddu Die de sa saludaus. Sardigna in musica, ddu saludaus e diaderus mi fait prexeri a a sciri ca ci funt unu sciacu mannu de genti, de operadoris chi de Si funt impegnendi. traballant in Sardigna diaderus e traballant propriu po avalorai sa limba nostra E tocat a tenni diaderus ispera po su tempus Manda benidori. beni, Giusy. Gratzias meda, giai Gratzias a chistionas tui. pagu. Cun totu is ispetadoris si bieus sa cida chi intrat cun Corrias de Fogu. A si biri! Adiosu. Ciao Ivo. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, imprentas duamilla e binticincu, duamilla e bintises, lei de sa Regioni bintidus de su duamilla e dexiotu.